Talo whanawha, nei fwoi vaenga o telefau mai le si uwhanga o le lau mua. O le oi loa le pulenga o le polo kalame o le Manage My Health, ia whale mai tu ma oti ia ua whaina, ma ua maua i se os whainga ni tangata e lei whaatanga ina, ia o lātou whaamtalanga ma whaamau maunga tō tino taule soi fua malolo ina. Peitai, e lei manino mai po a whea tonu le taimi, e ma whai ai o na whaai loa atu lea tūlanga, i tangata uma tai tō tāsi o loa a whia ai. E siri atu i le se lau lua se funu afe, e lau whainga o whaila o ngase o mai, o whaamau maunga o loo iei lea i le Manage My Health, na la vea ai lo es whainga le nei le wawe ao lea so muli o te sema, a o lumana i ai le tausanga whau, po o le New Year's Eve. Whailo mai e le whaatonu a fuafuanga whaia le Health New Zealand o Jason Power. O le whautuanga mai le company o lo pule nei whaamau maunga ia, o le a whaafsotai ma whailo atu i tangata umata i tō tāsi o loa a whia, ia le nei whaale tonu e pei o na tūla i mai. Nei e tā ua, o lo whaamoe e le tau i le Manage My Health, o na whailo mai le so lua le vai aso nei, le au i li linga o le nei fuafuanga. Nei e tā ua fo o le teimil nei, o le ua ngaru lue le mtanga luenga le sui fua maloloina, ma le vasenga o fo mai, le General Practice New Zealand, e whaamanino a whianga o ngase uma ma whale mai te tasi, o lo la vea ai i le nei whaale tonu. E tā ofi i le sosaiete o te ngata whainga luenga le malo, le pisa a, o le awha ina ai ma leos fo ia e te ngata nei o le whainga o lo pule ai ma wha foe, ia wha mau maunga ma whisota inga taule soi fua malolo ina, lea e whaingo ina o le Manage My Health, e mafua mai, ona o le whaai unga le malo, e whaai titia la whainga o te ngata e to mai whaapitoa e whisota inga te le vavave, i le tonu o au nanga lautele o le soi fua malolo ina. Ua whaalia manino mai le pisa a, o se sasi mātu ia ma se whaai unga le tāla whea ngaina whaia le malo, i le vae ai lea ma le whaai titia la o whainga luenga tau whisota inga te le vavave, ia sa whaapitoa i le puipuia, o le saonga le mū o le au nanga tau le soi fua maloloina lautele o le atunu a toa. O le vai aso na tenei le sa whailo mo iai le Manage My Health, na saho i le tonu a lātou por kalame ma wha mau maunga tau whisota inga, ia ni tangata i le i whaatanga ina, ma o lātou maua i wha mau maunga tau le soi fua malolo ina, o mai po o tangata o loo iai. Ia le teltununga e le vao le ono ma le fitu pasene o le tusa ma le tasi tesi ma le valu miliona o tangata o loo iai o lātou wha mau maunga wa afia ma ua maua e nei tangata i se whainga ma se awala soli tula fono. Ta ua mai e le whailau tusi awa o le pisa a ia Fleur Fitzsimons o le neimata aupu o se whangu ta ua lea mo le au nanga le soi fua malolo ina i New Zealand. Na ia whaalia na tupu mua fo i le neitu a inga o whaafi tauli, sa awhi ai wha mau maunga tō tino al whale mai tele o le tu malo le Waikato, i le tausanga e luafe luas fultasi. Peita ai e le imanatu ma mawha i ai le whainga malo lo tu nei le foe, ina ua lātou wha malo sia le matanga luenga le seifua malolo ina, e ta tau na vaea ma ia wha ititia, lea whainga o tangata whainga luenga, i le vaenga tau i whesota inga te le vavave wha te konolosi po le IT. Ua toi wha malo sia ai e le pisa a le lātou tālu sanga sa tu ina atu mua, i le komisino o wha amtalanga tō tino tangata, ina ia toi sila ma sua le lei, le haafianga o le whaai unga le whainga malo, e whaai titi ai ma wha malo lo, ia tangata whainga luenga i le vaenga le nei o whesota inga wha te konolosi, i le tono le matanga ruenga le soifua maloloina po o le Health New Zealand. E ta orua tangata na mali liu ina ua mali le mo le Sami au ta ele le matawhanga ingo o le Repiro Beach i le whaai unga o le vai aso. Whaalia mai le leo le nei whaalawlawe na tupu i le fiafi la stonai mai o tangata na whano ai le soifua o nia lii. Sa soan i ai sui le whaalapotonga mo le whaasauina o le soifua i le ngata i whale, le Surf Life Saving New Zealand, ai vita ai ele i mawhai na lawea ina i tangata
o lo masalomia sa afia I se vili I le Sami. I le teimi nei, o lo fia maua I leo ni whaamtalanga e tu sai o le whalavelave na maliu ai se tangata I le pitonu o Devonport I Aukilani I le aso tonu lava o le tausanga fau. Sa ngā rue ai leo I le whaengo le vai aso I le whale na maua I le tino maliu o le nei tangata I le awalengo o le Kerr Street. Mai na whaelo mai e whapea I le o mawhai o na whaamutalaina le mafuanga o le maliu o le tangata. Ta ua mai e le lisa tini si nia o Ryan Bunting, o lo fia maua se swani mai le tinu lo tele, ai mai se pisi ni se iaini a lātou mea pueata, ai whapea I lātou e lalai I lea vaenga o Devonport, ai mai se lama I le Vauxhall Road, I le vālea o le Grove Road, ma le awala o le Church Street. O le aso lau fo I le tausanga fau, e to alua istangata na mali li wai I le tu malo le Bay of Plenty, mai o lea ua umasu e suenga na whaia leo I whale na maua ai tino maliu I e tangata. Whailo mai le lisa tini leo si nia o Paul Wilson, o leisi o le to'arua le nei o se tamai tai, na maua ua umano na ola I se whale I le awala ingo o le Coach Road I le astofi o le tausanga fau. Ta ua foi le li leo e lima se furu tausanga le matua o se li ua mō li ai nei I lea whaalave lave e leo. Mai sa tula I ai o iei luma le whaamsinonga whaai tū malo I tauranga I le asfora I le na te nei. O le isi tangata na mali wai le Bay of Plenty o se li mai le o mawhai e leo na whaai loa ina mai le mafuanga na umai le ola o lea tangata I le teimi nei. O lo tālia I le taunu ungo ni tautonga whaapitoa e whaamautu wai mafuanga o le mali liu o nei tangata. Ua amata I le teimi nei o na talia I a suafa whaatu atu mo se pālota fau. A se tasi o pūlenga whaalota I whale le tu malo I Aukilani, le ana so loia ma whaaleaunga ina le whaamsinonga le taunu unga o le lātou pālota I a Aotearoa o le tausanga o mawai. O le mata aupuna so loia ai ma whaaleaunga ina I a le whaai unga o le pālota mo sui filifilia o le pitanu o Papa Toe Toe, I le tonu le local board mo o Tara mo Papa Toe. Sa talia ai e le ali whaamsino I a Richard McLeod I a le whaamsinonga whaaitu malo I manukau I a le tālu sanga na tu ina tu I ai na ta wai le iai leo ni whainga le sao ma le solitu la fono sa awhiai I lea whainga pānota. Sa ilo ai sa I ringa le whaamsinonga e fitus fruiva la whaio ni pānota no whaia I lea pānota e unoa mo le sila fia e tangata pānota na fia. O le aso luas furuvalu la le masina le nei o Januari e whaamuta ai le whaatuina atu o suafa e whaia iai I le pālota fau e pei o na polo ina le whaamsinonga mo le filifilia o ni sui se tofa mo le pitonu le nei o Papa Toe Toe. O le masina o mati le o whaatulanga e whaia I le whai ngā pālota fau e mai de tau na maua ia se whai unga le masina o Aperila. Ina I tala mai fafo o le o taunu uana I Amerika le te itai o le malo Venezuela o le liingo I a Nicolas Maduro le o ave se wha malosi mai lo nātu nuu I se oso whainga a le fitafita le United States mai o wha mo la whaia I ai ni mōrianga e a awhiai I a waila au ona wha saina. Ua whailo mai le Palestine Amerika I a Donald Trump, o le avese mai le li Palestine o Venezuela, ua awa no ai le malo Amerika la tau te pūlea ma whaafoina le nei atunu tele I le kontinenta o Amerika I saute, e mau o loa o na lauwhanua I le swahu. O le pola stona I lena taunua ne aile ai o New York I se valele helikopta o le military na awina ne ai Amerika le li o Maduro malona holtua I a Celia Flores e na ua uma se o sa whainga le fitafita na whaie le pō na ave se ai wha malosi I la ua mai ro la tau whale I le tono se no whanga o le fitafita I lau mua o le tunu le ai e ngoa o Caracas. Whairo mai le Palestine Amerika I a Donald Trump o le awha afoe Amerika le malo le nei o Venezuela se I ho le taimita le whengai e whai ai le swinga I se tūlanga file mu I ona tai tai.
Sa whaia se sauninga whaapitoa i le malai kirikiti le Sydney Cricket Ground i le Sanafi e alo ia i lātou sailonga lo lātou sao i le taimi o le whaalawelawe lea na whaseu ti aitanga te iutai e to o se funmole lima i le ai o Sydney i le masina na tenei i se o se whainga whaaterorisi i le Bondi Beach. O le nganga o le sauninga whaapitoa a o le iamataina le tāronga whaitawina lona lima o le Ashes i le vāo Australia ma Engelani o le manatua i leo soifua na whano i lea whaalawelawe ma whaali ai le tūlanga taualoa ia le nganga whaafitai o le malo mo tangata o Australia i tangata umana awhi ai le nei whaalawelawe sa au pito mamawa le whaalewina o le nganga whaafitai o tangata na awai le malae i le rii o Ahmed Al-Ahmed, lea sa ia whauina ia le whana mai stasi o tangata e tolua sa whaaponga ia i leo se whainga i Sydney, i le teimi o sa wali la tau i le tonu o le malae a o whaaitua le luai i au kirikiti a Aotearoa ma Engelani. Mai le Pasifika e toa walu tangata Pasifika o loo awhia i le lisi o whailonga tau o loa le malo New Zealand mo le nei tausanga lua fe luas furono e pei ona whailo mai e le malo. E awhia i le toa walu le nei i a Sāmoa Tama e Ronnie Clark le walo ia lana tautua no tele mo tangata Pasifika whape ai ma le tālonga o le lakapi. O isi na maua le whailonga tau aloa le malo le MNZM o le whaletua ia mo ke Fetu Smith mo wata matusinga ata le Pasifika whapea ia Jade Carlo Farah mo au mo tangata i le ata o toa le malo si whapea mo tangata Pasifika. O isi Pasifika sa whae ia i le whailonga tau aloa le tupu le King's Service Medal i le neitusanga o Ale and Nicholas mo lana tautua mo tangata lautele. Sai Lauama Cheryl Talamaivao mo lana auaunanga i me taua o onga whapea tangata Pasifika. Whapele li whaife au ia Wayne Sao noa mo ngā ngongo tole a foa mo lana tautua mo tangata atu motu mo le tina ia e na tulene i ki toa pōlima mo lana ia auaunanga i tangata o niwe. O le wāruanga le tausanga le nei roa fe luas furono e amatayu na whaatino se suinga i le whainga o lo whaahoe ai matalia ia le ofo ina ato toto o mo ngā luenga taule soi fua maloloina mai le itu pāo li i ia ta ua o kei. E lua tausanga taluai sa pasia ai e le New Zealand plant ia le whainga o le nei suinga ai walata nei i le tausanga atoa talu o na iai ia ma whapefo na iai le ioenga le MedSafe i le tūlanga saonga le mua le nei suinga. Whaari mai e whapea o le whainga whaawai fau le nei mo toto e hofo inatu mo ngā luenga le soifua malaloi o le asu e sue ina wili idi aitanga ta teito tasi uma e fia hofo inatu o lātou toto ina ia manino le lei aitu langa uma taule saonga le mu mai o le avese ai le whainga tuai o levo na sawai e whaasa ai e le talia ia se li e whapesa whai a hinga maseisi e li i le tono le tolu masina o tona ai le ofo inatu lona toto mo lea polo kalame tāua. Whailo mai le li fo mai a Gavin Joe o le pulenga o le whaalapotonga le nei o le New Zealand plant o le nei suinga o muri tai i ta iala ai mai se le tūlanga ua iei nei ia lea mata aupu i nisi o tunu de tele i whaafo e awhi ai pere tani a whaapea maka nata. Ta ua le li fo mai o le nei suinga ua te le tausanga o tau mawhai ma sa langalango ina malo si fo i le whaalapotonga o le mai o le AIDS le Bernard Foundation, le ua sui i ai le ngona i ai mua o le AIDS Foundation. Sa ia wha mawhaina o le tua o Peter Silio na tāua, ina ia mauti noa e tangata uma le tūranga le lei, ma le saonga le mua toto uma e ofo ina atu mo ngā ruenga ale au nanga le soifua maloloina. E tālonga soka o le A-League o lo whaanga solo i le teimi nei sa mata ina le malo o le au o le Phoenix o Wellington i le la tālonga ma le au o le Brisbane Roar i le Astonai. O ai o le tālonga e tolu Wellington i le ai o Brisbane. O le lua o sikoa le Phoenix na maua le afalo na lua
ewi ina sa tuli tua le wingi ia Carlo Amiento, ai whaato a tolu sifuru walu minute o le tā alonga. Whailo mai le whaia o ngā unu ia Giancarlo Italiano, o se māloa o pito i mata ina leo na au, tā lua na vea o ia mo whaia o ngā ulu. Ua se so o lea mālo, ma le lātou whaia ina le vai aso talua ia me le pone i ai e lima i le tasi. I whaasenga i le kiona, sa tūranga lua le li talavou New Zealand o Finley Melville Ives, i le tawanga i whaingoina o le half pipe, i le suanga simpini whaalawao māloa le FIS i Calgary, i le whaiunga o le vai aso. O le taule lea le nei a Finley's, furuiwa te usanga le mutua, o ye lea o loo umia le simpini o le laulangi, i le nei fo i tā longa, mai o le masina na te nei, na mano ai o ia i le vai o ia ta longa sa whai i saina ai o le tawanga lea i Calgary na tūlanga lua ai o ia i le Amerika i ngoa ia Nick Copper. Whailo mai o loo whapeo na tūlanga le lei ia tāpenanga le talavou New Zealand nei mai i le nuu o Wanaka mō ta longa o le tau malulu le Milano Cortina Winter Olympics e whaia i le masina o Lumanai. Whai unga na o telefou